Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Veron, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti bulusan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Aliyah Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon ti Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Lakay ko ani Ador Manangan, apok ada Jerlin Kanyara Asiana Manangan, dita Inabaan Sur, Rosario, La Union from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Happy birthday Rodolfo Gutierrez from Oliver Gutierrez. Matusalem kan De La Cruz family dita Sitio Corpus, Barukbuk, Isabela from Nelia Limon. Passion family especially nila kay ko Lamberto Passion Jr. ti Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Passion ti Kuwait. Happy fiesta dita Kuduog, Narvacan, Ilocos Sur from Maricel Cadabos. Esguera, Quirino, ken Raquepo family, di Takabugaw, Kawayan, ken Vigan City from Mr. Arthur di Vancouver. Galaw ken Rapisora family ti Cervantes, Ilocos Sur from Rex Rapisora. Shout out kada Jasmine Rivera, Jackie Umipig, Juvelin DQ, Mila Bausa, Cherry C, Gemma Frutas, ken Nati Agustin. Friends ko dita Manila, Isuda Bingaro, Susan, Joy, Hildo Sugitan. Kastamo ti pamilyak,
anak ko kan apok dita San Juan, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan, Marilu Catulos Valdez, Mark Angelo Catulos, Romel Catulos, Nanay Nora Valdez, Tatay Camilo Valdez, kastamot Dalaila, Eileen, Ira Valdez, Johnny kan Ralph Joves from Marilyn Valdez, Likod Layugan Carantes kan Ayawan family from Karen Carantes ti Hong Kong. Shout out pa kada manong Jerly, Jerry, Joel kan Ruben Mauricio, kan manang Lolet Mauricio Gamad from Josephine Mauricio Hakuben ti Dubai, United Arab Emirates. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Veron. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Veron nga adda ita dito'y Canada. May saakmet, anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo, tamagusto ak unay ti dumngag kadag iti ipatpatangatang yo apadas. Malaksid ngamin ang maliwliwaak manang, may sapay ti programa yo amang iparik na kanyak, akasla dakla ang itibukod tayo apagilyan, katawanak diti balasiw taaw. Ulila akon iti inamanang, gaputapimusay ti inak, idi impas ngaynak. Iso adim makalak iti sidong dalolo kan lolak. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay kada kayo, nang runa kadag iti padak anaayat adumdumngag, kat sapay lakuma tamapilimet ama idrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Jay ko nam nga ibagam kanyak, Manuel. Nanang, kayat ko ti makigasang-gasat iti Manila. Agbero ka kiti trabaho ki Jay. Sigurado ka din iti dayta desisyon mo, anak ko. Kasanon ti anak mo, ubing unay apanawam. Kayat ko malipatan ti napasama kita asawak, nanang. Nasakit kanyak ti ipopusay na. Kalpasan nga impas ngay na ta anak mi. Kasta siguro at talaga tigasat ti asawam, anak ko. Awan mangayat iti napasamak ken kuana. Pagyamanam ko matikaadda ni Veron aputot mo, apakalaglagi pam iti daydi inana. Day tangarot kat nanang. Iso akayat ko to umadayo. Tatunggal makitkitak ni Veron. May palagip kanyak tinapasamak iti inana. Kunak to paiket. Iso nga adayo tirik nam iti anak mo, ta tinapasamak iti daydi asawam ti ad-adda rumingbaw arik na iti barukong mo. Anak, awan basol ti ubing. Amok day tananang. Iso nga rod asyakon ti lumiklik. Jakmat itulok ako maro kan mailuyusak itiriknak nga aging kaaguraag ti ubing. Iso ang makaamu kayon kan kuana. Ay, naalaa. Awan mabalin menuday tati desisyon mo, anak ko. Sapay kumata na saya at ipagbanagam iti Manila. Makasapol ka ko mga road iti nasaya at atrabahom ijay. Agyaman ak nanang. Di kayag nanagtakanayon nga umawag kada kayo. Aganad ka nga road iti ipapan mo pan nakigasang gasa at iti sabali ang lugar, anak ko. Anadam ti bagim. Di mo ko maliplipatan, nga da anak mo a pinanawam iti danami ken ni tatang mo. Talaga kaday adesididon ti anak mo amapan ijay Manila insyang. Isumot ti kuna na teban. Iti kabiitan ka no apanawan, mapanan ijay Manila. Ay, anyamot ni Manuel. Jay labagi na ti pampanunutan na. Kabalan na apanawan ka data ti putot na. Kaasimot di apo ko ta.
Awan pa'y nakam nang panawan ng ti amana. Saan tamat mabalin atog ngaran lakay, kay sumat ti desisyon na. Kaya't nakano ti makalipat iti napagtengday di asawa na. Kaya't naasawan at adangay pangpangruna na ti marikrik na ngam iti anak na. Kasladyak kanunungan day tabakan. Bye-bye amon. Anya ti amom na makasapol iti nasaya at trabaho na. Di maipayan nanton iti nasaya at amasakbayan ti anak na. Ay, sapay kumangarot ata kasta ti kapanunutan na. Tano saan? Kaasi ti anak na. Saan to ang mapasamak day tateban? Taaramidon ta ti amin. Tapno ba ipaay ta ti kasapulan ti apuko ta? Imawag ka din ni Manuel, bakit? Saan pa'y nga rod? Mano apula nun tinapalabas manipod pimanaw dito'y lugar tayo. Ngampulo sa di pa'y imawag. Kumusta nga tamot ton itinapanan na? Kat nasaya at nga taa, di namot ton malagip da tao. Ultimo ti anak na, di na pa'y kumustaan. Madanagan aklakay. Ang mga noan niya mo't tinapasamak kan kwa na. Awan, ti madian na pasamak kan kwa na. Marikriknak na ita. Nagbiit nga umawag no kayat na. Ti kunamkit day, agin enjoy iti ayan na. Iso analipatan lang ti obligasyon na iti anak na. Sapay kanayon adamagan ni Veron, no kaano kano nga agawid ti amana. Kahit anyang iti ibagbagam iti apo ko ta. Ibagam kumalipatan ng diawan serbi ng ama na Teban. Ay, anyan ti kastaw. Kumporbi pa ikit din ti malablabid na tao. Kanayon nga ibagak nga mga nobi sa iti trabaho na iso asaan pa'y makaawid. Ang amok. Saan amamati ti apuko ta iti ibagak kenkwana? Lakit di Tauray ubing pa'y ni Brown, maawatan nan ti amin insyang. Talaga kita pinanawan ng di anak ta, ti anak na kadata. Taam muna nga minasaan ta abaybayan, iso akastan ti inaramid na. Ay, sapay lako mga road, ta saan to akagura ti anak na? Sapay ko lakay. Lolo, nabayagan a panawan asan nga gawawid ni tatang ko. Nalipatan naksamot ton. Saan mo't siguro, apok? Agawid to mo't laang dayjay, inton makapanunaw. Ngam kaano pa'y lolo? Mailiwak mo't ton kankwana. Ay na, saan aday tati panunutam berown, apok? Ikaw mo kit di tagadal. Nang runak at agtorpos kanton iti elementarya. Patsyak akabailam ayurik ti bukod mo agasat. Di kan mang namnama iti amam. Naimbaglaangan tada kayo kanyi lola, lolo. Kasano akon ngay naawan kayo? Iso nga rod anatorad apimanaw di amam, taam mo na nga adda kami kanyi lola amang taripato kan ka. Iso apanaknakam iti amam, nga agbalin ka anasaya at ataw apaw. Nga agbalin anasaya at tigasat mao. Wan lolo, tapno matulungan kayong tumot kanyi lola. Saan mo apanunutan day ta apok? Basta agsingsingpot ka kanayawn, kansay-saya atom ti panagadal mo, umdasan kada kami day ta, kan nilulam.
Unay, idi panawan nak ti amak kada lolo ken lolak manang Emmy. Takas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko, pimusa iti inak, idi impas ngay nak. Kat dayta tinamkwatan ti amak apimanaw iti lugar mi, tapno makalipat kano. Aging gaadim makelak, jak pulos na puutan ang nagawid ni tatang iti lugar mi. Idi damo, talaga ang mailiwak unay kankwana. Kayat ko ang makita kan maarakop. Ngam idi jakon mauray nga agawid, narwama kon manang. Naaklon kon ti kinapudno, asaanan nga agsubli iti pudermi ni tatang. Kinabaulan mo't da lolo ken lola nga insakad ti panagadal ko. Kat sinupapakak dayta iti nangangato agradok iti pagadalan. Agingga idi nagturpusa kon iti high school kat agkolehyo akon manang Emmy. Laawan da ka, apo. Ay na, nagturpos ka na iti high school. Agkuleyo kantoon. Maragragsakan kami. Agyaman ak, lolo, lola. Isagot ko kada kayo ti diploma. No saan aga po kada kayo? Jak amo no nakaturpusak pay. Apo, talaga nga inkarimi ka ni lola mapagturpusan da ka. Kat ita, napasama kan. Nagbiit apalabasan ti panawan. Basit ka lang nga ubing idi pinanawan na kanitatang mo kada kami. Iso panunutam na imbag no anya akurso ti alaam iti kolehyo apok. Ore anya kat akurson ako nambakit. Amangan no marigatan kayon kan ni lolo. No ituloy ko pa iti agadal, lola. Ay rumpang lang agtuloy ka abiraw. Kaya't may kanilulam makalpas ka, apaw. Sigurado kayo, lolo? Saan mo't ngaminan ang nagparparik na ni tatang? Sipod pimanaw dito lugar tayo. Ay naabay amon de amaam. Ada kami mat dito kanilulam. Ada ka di pa'y sa pulam. Awan matket din, lolo. Kontento akon iti kaadayo kan ni lola. Kat ikarik ano disidido kayo amang paadal kanyak iti kolehyo. Agturpusak. Igaed ko ti agadal, ta isagot kunto kada kayo ti baligi. Yung japo ko tain siyang. Kati makapaladingit. Talaga alinipat ng diawan serbina nga amana. Tiyakman amo no anya ti simrak iti panunot di anak ta. Saan nga tama iliw iti anak na? Teko namkit day. Amangan no adan pamilya na iti Manila. Iso adinan na lagip apulos ti anak na. Kasta nga nga agpaiso lakay. Wan! Amo ka pambar na lang di manglipat. Nga maski na'y kayat naan ti awan responsibilidad na. Naimbaglaangan ta di makal anasingpet di apo ko ta. Nakasarsaririt iti pagadalan. Ngaron ngamuray kita insyang. Nasaya at to ti pagbanagan ni Beron nga apo ko ta. Itapay laan kat makikita kung tinasaya at to agasat adumtang kan kwa na. Datanto di kararagsakan no kasta ti mapasamak lakay. Ngam ikarkararag kulat ta. Asapay kumata dumtang to ti aldaw nga umaymot kitaan ni Manuel janak na. Apay, namnamaampay mapasamak na ita. No siyak, saanan? Tsaklapagan ano ti tao nga awan apulos konsensyana. Di ka unay agsasao iti kasta no dumdum ngag di apo ko ta. Siyempre, ama nalat na dayjay, kat amangan no masakitan.
Jak lang amin malapdan ti di agungot kat no maipalagip di amana. Isungarod abaybay amon. Nalakit din, maturog tantanay. Adalaman tirabe teban. Meron apaok, agtorpus kan iti kolehiyo inton umay alawas. Wanarod lolo, talaga nagbit nga orayon ti panawan. Kasla kaano lang idi tultuludak pa iti pagadalan. Wan nga ron apaok. Di mi napupuutan kan ni Lolam ama pagtorpus dakan iti college. Utang ko amin day ti abaligi kada kayo kan ni Lola, lolo. No saan aga po kada kayo? Nalabit, diyako naka-eskwela. Pagrebagan mi dayta kas guardian mo, apaok. Kaya't mi ngagbalin na nasaya at to ti masakbayam. Talaga saanan ang nagpakpakita ni tataan niya? Linipat na kun anamin pinsan. Saan mo't siguro, Beron? Anya ti amom apaok. Makano iti may sangal daw kat kalat nga agawid dito yung lugar tayo di amam. Ha? Kat no bilang laan. Anya nga iti mariknam apaw. Diyak ka mo lolo. Diyak ka mo no niya ti sungbat ko iti dayta sa ludsudyo. Kasla sa anak paikit din ang magagaran ang makakita kan kuana. Nakaturpos kan iti kolehiyo, apaok, anya nga iti planaw. Agsapol ako iti pagtrabahwak, lolo. Tapno, adan experience ko. Saan ka kadi ipay gagina na, apaok? Un nga agpaisaw. Saanan, lola? Agtrabaho ako na dagos. Dayta tinapagnunumuan mi kadagiti gagayam ko. Kat apaman anaan-anay ton ti experience mi, ag-apply kami to iti trabaho iti Canada. Canada? Ay, no kasta. Panawan na kami imot kan ni lolom, apaok. Ay da. Aramidak dayta, tapno maipaayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag, lola. Ngamin, jak malipatan dagiti sakripisyo yo, kabayatan ti panagadal ko. Apaok, pakaragsakan mi ti inaramid may. Ita, may panakal mi anapagturpus da ka. Oray, anya pa'y arigat ti dumteng ka na tayo. Iso akayat kumutas upapakan dagiti sakripisyo yo. Kat ikarkararag ko iti Diyos, asapay ko ma, ta itulok na amaragpat ko ti arapaap ko.
Saan ang nakaturpusak iti kolehyo, nagsapulak adagos iti trabaho manang Emmy, kat napagasatan akmat. Kasta unay aragsak ko, tapakairanranuda ng dalolo ken lolak ti bunga ti panagsakripisyo da, anang paadal ken nang padakkel kanyak. Pulos met asaan ang nagpakpakita ti amak, ken dinak sinuportara na pulos. Kalpasan ti mano atawan a panagtrabaho, pinadas ko ti nag-apply dito'y Canada. Babaan iti panagpursigi, ken nasneban a panagkararag ko iti Diyos, napagasatan akmanang. Ad-ad damanan ti ragsak ko, taad-addan a maipaayak da lolo ken lolak iti napimpintas a panagbiag. Kanayon nak nga ag-video call kadakwada, tadyak ilibak manang, na ikawaak iti yaadayukon iti dannada. Kayat ko atunggal aldaw kat makitkita ken makasarsaritak ida, agingga nga addadapay ito'y abiyag. Ngamdimteng ti pagteng, adimi pulos ni namnama manang Emmy. Mabitlaang. Naimbag nga aldaw yun, Nanang. Adda. Ha? Sika ka ding agpaisudaytaan, Manuel. Uwan, Nanang. Siyak nga rod. Baala, umudag ka. Umay ka, anak ko. Agyaman ak, Nanang. Ala, agtugaw ka. Naimbag man, tanalagip mo pa itinagsuplay, kalpasan tinaunday a panawon. Pasensya kayo, Nanang. Anya tinapasamakan ka. Awan apulos damag me, tadi ka mo't imawag apulos. Nakasapol ak iti trabaho ko di Manila, Nanang. Kaya't nangasawa ak mo't ni Jay. Kasta aya, isumat lagayam adi mo man lang nalagip ako mustaan ti anak mo. Amok nga day tinasaya ta kasasad ti anak ko. Tada kay amang bambantay kan kuana. Kumusta gayam ni Veron, Nanang? Sigurado abalasang ti anak ko. Nakaturpusan iti kolehyo, kat addan panggadan na. Nagsayatan ngay no kasta, Nanang. Sa di no ti pagtrabahuan na. Kaya't ko kumamot amam muna dagiti kakabsat na. Kaya't da nga minan ang makita ni Manang da. Awan dito'y Pilipinas ni Veron. Adda ni Jay Canada. No kasta addan ijay abroad ni Veron? Wan, napagasatan ang nakatrabaho ijay. Nanang, kaya't ko kumamakasarita ti anak ko. Mailiwak mo tan kan kuana. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan, gapo iti naunday a panawan, adyak nagpakpakita kan kuana. Sino nga ta dahito umawawag? Numero mo't dahito di Pilipinas. Sumbatak lang. Hello? Hello, Veron. Anak. Ha? Sino dahito eh? Siyak dahito'y anak ni tatang mo, Manuel. Ha? Kasano naamuan nyo ti numero a pangawagan nyo kanyak? Adak, kita dito ayan dalolam. Umay kayo kumasarungkaran ngam at nakamot gaya man dita abroad, anak. Naimbag man, tanalagip yu pa'y tinagsubli dita lugar tayo. Amok ka na dagsan tinagpasulak kan ka, Veron. Isong agkit-kit dawak iti pamakawan, iti panangibatik kan ka kadalulang. Pagbababaw
Buyak ti inaramid ko, anak ko. Apay ngay ta kayo lang ang nakalagip. Mabainak ngagsubli iti. Tamok nga awan mo't lati may paay ko ano sayahat kan ka, anak. Narigat ti biyag mi kadagiti kakabsat mo iti Manila. Kakabsat ko, kunayo? No kasta? Nakiasawa kayo iti lugar anapanan nyo? Wen, Veron. Marigatanak amang isakan iti panagbiag ni. Nang runak at dumakdakalan ti talo kakabsat mo. Naimbag ka pa'y tanasayatan ti biag yung kadalolang. Babaan da ito iti sakripisyo da lolo ken lola, manipod pinanawandak. Naimbaglaangan, taadadaan ng taripato ken ng paadal kanyak. Amok day ta anak ko. Pasensyakan. Sapay ko mata mapakawan na. Kat matulungam kumamot dagiti kakabsat mo. Sige nga Ruden. Oras ang ti trabaho. Kat agyamanak, tanalagip dakpay. Bye. Hello, Lola? Hello, Veron ako. Ay na, pasensya ka. Ano intad ko tinumerom ka ni tatang mo. Impilit na kami ti umawag na kaya't nakakano ang makasarita. Awan anyaman na, Lola. Okay laeng. Anyagay ti marikrik na mitapok. Kalpasan ang gala at anagparik na ti amam. Kasla gagangay laengan, Lola. Naklaatak laeng. Imbag man ta nakalagip? Nakalagip tamarigatanan iti biyag na. Dandan iti na kanun mabiyag ti pamilya na iti Manila. Naibaga namot kanyak day ta, Lola. Nagkid daw iti pamakawan. Kat sapay ko makano, tamatulungak dagiti kakabsat ko. Anya, di la nagbainan anang ibagakan ka iti kasta. Kalpasan ti inaramid na panangabandonakan ka manipod ubing ka. Linipat kong dagiti apasamak iti biyag ko, Lola. Narigat no adda im-im po nam asakit tinakam iti kaunggam. Nagsimpot ka talaga po. Isu nga ado aparabor ti dimdengken ka. Kat pagyamanak unay daytay ti Diyos, Lola. Kang runaan kada kayo anang padakkel kanyak. Veron. Bayan nyo laeng no mapmapanditan ni tatang, Lola. Amo ka na kaamirisan. Iso nga inot ayas asidag naman ng tibagi na kada tayo. Apay nga itakalaang asumangpag. Nasipngutan kan. Jakla kaya't makasarita dyan nalaeng nga anak mo. Naimbag mo't tapimbanaw mo't laeng. Tadi nakamutlaangan mauray. Amo na talaga kaguram ka no. Naimbag ata muna. Inawagan na nga rod ni Veron. Nabayag mo't nagtungtung da nga agama. Inipimanaw, inawagak adagos ni Veron. Kat imbaga na tinagsaritaan da nga agama. Kahit anya kanuti imbagbaga na iti alalakay. Nagkidaw ka no iti pamakawan. Agbababawi ka no iti naaramid na. Kan dumawdawat sa ka no iti tulong. Tamarigatan amang isakan iti panagbiag ti pamilya na ita. Anya, ay nagpuskulmutan ti rupa na nangaramid iti kasta. Awan to pa intulong na iti anak na, manipod-sipod. Ita, iso ti dumawat iti tulong para iti sabali a pamilya na. Talaga siguro amarigata na. Iso na panunot na tinagawid ditoy. Kaya't na talaga ti dumawat iti tulong. Kahit anya nga iti kunan ni Brown. Yak dinamdamagan lakay. Tauray siya kat mabain iti apukot .
Ijak ambo tulungan nanto ida. Makita minsang. Kalpasan ti inaramid ni Manuel. Datayo mutla pamilya na ti pagkamangan na. Talaga siguro marigata naan. Isa pinuspuskol ng terupa na ngay may nagkid daw ititulong kan ni Beron. Hello, Lola. Kumusta kayon? Nasaya at madapok. Si Kangay, ang mga noab-abusumot ti bagim iti trabaho. Saan mat, Lola? Nasayati ka sa saad ko ditoy. Uwan gayam. Nagsubli ka diditan ni Tatang? Saan pa yapok? Manipod iti imay ditoy. Mabain siguro ta saan apulo sa kinasarita ni Lolong. Kasta ka di, Lola? Talagang rod sakit tinakam ni Lolo kan kuana. Wan apok. Ang imbati na numero ti telepono. Iso ka rod ti awagak no kayat ko akasarita. Naimbagmat nga rod no kasta, Lola. Ibagayo kanyak ti numero na taawagak. Anya, awagam ko na. Apay ko maapok. Kaya't ko idatulungan, Lola. Nabayagapin ang panunot ko, nurumbang dahi ito nga ramidak. Talaga saan akabaulan ti konsensya? No nasaliwan-wan ti biyag tayo, idinto ta dagrigrigat akamang ti pamilya. Sigurado ka iti da ita nga aramidam, apok. Wan, Lola. Kakabsat ko dagiti masaknan. Iso siguro nga impayan nak ti Diyos iti nasaliwan-wan apa nagbiag. Tapno matulungak da Tatang kan dagiti kakabsat ko. Ay, nagsayaat ka talaga, apok. Gaputa pinadakkel da ka na saya at atao, Lola. Marik na kagbababawi ni Tatang iti inaramid na. Iso ajak pulos na karik na iti gurakan kwa na. Maasyanak pa'y nga rod, gapu iti kasasaad da ita. Iso nga awagak ni Tatang, tapno amok no sa dino ti pangipatuludak iti tulong ko kadakwada, Lola. Mo man ang Emmy, nga manipod nagsarita kami iti telepono kan ni Tatang, jakon makaidna, nang runa no malaglagip ko ti panagkid daw na iti tulong kanyak. Kasla maduddudog ti pusok, tunggal malagip ko ida nga agrigrigat. Iso ang nagdesisyonak at tulungak ida. Kasta unay a panagyaman kanyak ni Tatang, ididamo ang nagpawitak iti kwarta para kadakwada. Ngam iti sumaruno a panagpawit ko, dandani saanan nga awatan ti amak, tanakababain kanon. Ngam impilit ko, ket imbagak a para dayjay kadagiti kakabsat ko. Ita, regular at tumultulungak para iti panagadal dagiti kakabsat ko iti ama. Pasaray awagan dakmat, ket mabangbang aranak manang, takailiw kumet ti maaddaan iti kabsat. Mamati kayo man wano saan, napunas matan tigura ni Lolo ka ni Tatang, kat nasaya at matan ti panaglalanganda. Magagaranak matan nga agbakasyon, tapno makadanak manan da Lolo kan Lola, kan tapno makitak matan iti personal ni Tatang, kasta matan dagiti kakabsat ko kan kuana.
Iti daytoy akapadasak, may salaang ti kayat ko nga ibinglay man ng Emmy. Pudno unay ti kunada, at ti kaimnasan apang balas iti tao a nakabasol kada kayo ket pammakawan. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Veron. Veron, pagayam ko, nagsaya at ti panagpuspusom, iso nga ado aparabor ti ipapaikan ka ti namarswa. Nagasat ti amam takasken ka ti nagbalin nga anak na, nga itilikodan ti inaramid na, naaklon mo manen, agraman dagiti anak na iti agdama nga asawa na. Magustuak mo't unay ti panirigam iti biyag, maipapan iti pamalas iti tao a nagbasol kan ka. Manmano ti kasken ka akasta ti panirigan na iti biyag, iso amakunak ana isang sangayan ka pagayam ko. Sapay kumatag tultuloy ti kinasaya at mo iti pamilyam, ken iti sabali a tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.